Saya ini suka, namanya Zaid yang bertanya. Saya ini adalah orang yang suka kepada kebaikan, senang berbuat baik. Bahagian daripada ru'unatin nufus, bahagian daripada hal-hal yang merugikan kepada seseorang bila mana menunda-nunda untuk berbuat baik atau tak mengambil indah perbuatan yang baik untuk mendapatkan fadilah. Tak tergerak hatinya. Nampak orang lebih baik daripada kita, tak tergerak pun, tak teringin pun macam dia. Faham tu? Ar-raghbah, keinginan untuk mendapatkan apa yang disimpan kebaikan pada satu amalan, itu sifat kesempurnaan iman seseorang. Oleh sebab itu Nabi memuji kepada orang yang punya keinginan mendapatkan keutamaan walaupun dia tak dapat. Ingin saja, itu sudah dinilai satu sifat yang mulia. Katanya, ditanya kepada seorang bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa tanda Allah itu sayang kepada hamba? Ma alamatullahi fi man yurid wa ma alamatullahi fi man la yurid." Apa tanda Allah sayang kepada hamba dan apa tanda Allah tak sayang kepada hamba? Kata Nabi, "Kaifa asbahta?" Kamu sendiri bagaimana keadaan kamu? Katanya, "Asbahtu inni uhibbul khair." Saya ini suka, namanya Zaid yang bertanya. Saya ini adalah orang yang suka kepada kebaikan, senang berbuat baik, dan senang kepada kebaikan, senang kepada orang yang berbuat baik, senang saat berbuat baik, dan sedih hati bila mana terlepas peluang berbuat baik. Kata Nabi, cukup, itu tanda Allah sayang kepada hamba. Yang keempat apa? Bila mana ada rasa menyesal. Terhadap apa? Terhadap kalau terlepas peluang berbuat kebaikan, maka itu tanda seorang yang dikehendaki dengan kehendak yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia terlepas akan perbuatan kebaikan, tidak dilihat biasa saja, tapi dia menyesal, Allah, kenapa aku tak dapat? Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang orang yang terlepas peluang kebaikan lalu dia berazam untuk menggantikan peluang yang terlepas. Namanya Anas ibn Nadar. Anas bin Nadar, pak saudaranya Anas bin Malik. Dia terlepas peluang jihad bersama dengan Rasulullah pada peperangan Badar. Dia tak hadir. Maka dia menyesal. Katanya, kalau Allah beri peluang kepada saya untuk hadir peperangan bersama dengan Rasulullah di masa akan datang, aku akan tunjuk kepada Allah bagaimana aku berperang. Maksudnya itu bukan nak tunjuk kegagahan, tidak. Maksudnya nak menunjukkan kemampuannya untuk diberi pahala oleh Allah dengan kegigihannya dalam berjihad. Hadir dalam peperangan Uhud, karena selepas perang Badar hadir peperangan berikutnya, peperangan Uhud. Anas bin Nadar salah seorang yang maju ke hadapan. Di saat kaum muslimin kocar-kacir waktu itu, Anas bin Nadar maju. Terserempak dengan Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz kemari, Anas ke depan sini. Kata Sa'ad bin Mu'adz, "Anas, engkau nak pergi mana?" Kata Anas bin Nadar mengatakan, "Inni ashummu raihatal jannah min wara'i Uhud." Saya mencium bau syurga di sebalik gunung Uhud, kata Anas bin An-Nadar. Maknanya sudah hampir dia menghampiri kepada syurganya Allah Subhanahu wa taala. Maka Anas bin Nadar maju ke hadapan, akhirnya syahid gugur. Ketika dicari jenazahnya, tak ada orang yang kenal kepada Anas bin Nadar. Mukanya tak nampak sudah. Yani luka macam-macam senjata yang kena kepada mukanya, sehingga tak ada orang yang kenal kecuali saudara perempuannya melalui jari jemarinya. Maka baginda Rasulullah SAW ketika diberitahukan, tak lama turun firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma baddalu tabdila. Gal di antara orang-orang yang dia berjanji, minal mu'minina rijalun, di antara orang-orang beriman ada lelaki. Lelaki di sini bukan merujuk kepada jantina.
tapi merujuk kepada ar-rujulah. Rujulah ini kelaki-lakian, maksudnya orang yang menunaikan hak status yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadaqu ma'ahadullah, jujur dan sungguh-sungguh terhadap apa yang dia janjikan kepada Allah. Dia janji apa? Kalau aku diberi peluang, aku tunjuk kepada Allah macam mana aku berjihad. Ditunjukkan oleh Anas bin Nadhr, faminhum man qadha nahbahu minhum man yantadhir, maka Nabi sendiri yang menguruskan jenazahnya. Hakadha, orang yang dia merasa menyesal karena terlepas peluang kebaikan, ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim. Naam.